Asi ta kambu dei lo. Karo da. Asi ta kambu. Karo da. Office kong ki den. Reply, she can't get it out. Hey, karo. Uya. Uitsau. Oh, first hand ra throw ya. Throw ya, first hand ra. Athiam cross. Cross kaya.